Ekde infanaĝo ni estas enkondiĝigitaj timi la malumon. La timo al la mallumo estas ĉie, en libroj, filmoj. Niaj gepatroj helpis nin venki ĉi tiun timon, kaj iel tio ne funkciis. La mallumo estas mantelo, kiu kovras la timon. La murdintoj, monstroj, psikopatoj, fantomoj. Ĉio ĉi kaŝiĝas en la mallumo, kaj atendas la momenton frapi nin, ke ni estos plej vundeblaj, ĉu prave? Eble. Kaj la taglumo. Kial ni ne timas kion ni vidas? Tiu psikopato kiu tiel delonge teruradas vian najbarecon. Li eble atakas en mallumo, sed li uzas la taglumon por studi vin. La tago estas la momento kiam li povas vidi vin, rigardi vin. Vi eĉ ne scius ke li tion faras, ĉar la taglumo konsolas viajn timoj. Do, la venontan fojon kiam vi eliros el via domo por promeni en suna tago, memoru ke la homo kiu vundos vin, ke la homo kiu mortigos vin, li rigardas vin. Kaj tiu konsola lumo, kiun vi uzas kiel ŝildo, nur helpas lin memorigi ĉiun etan detalon pri vi kaj kion vi faras. Ĉu vi volas scii kio estis via eraro? Mi estis sidanta la malantaŭo de la policauto, farante mia neblon por aspekti enuigita, ne tuŝita. Verdire, mia menso kuris. Ne estas kvazaŭ mi pensis ke mi nenia estos kaptita, sed estas nur ke mi ne pensis ke estus tiel frue. Mi nur havis du, brunharulinon kaj ruĝharulinon, kaj mi zorgis ne lasi spurojn en la lokoj. Mi certis ke mi estis libera, ĝis 2 tagojn post kiam mi finis la ruĝharulinon. Kiam stulta policano frapis mian pordon. Nu, ne estas ĉar vi tranĉis vian fingron kaj lasis sangon ĉe la krimloko. Ne, vi povus forkuri de ĉi tio. Mi testis miajn mankatenojn, eĉ sciante ke ne utilus. Eĉ se mi deprenus ilin, mi ne povus eliri de la malantaŭo de la aŭto. Mi estis tute kaj vere fekita. Kaj ne estas pro la fakto ke vi postlasis la murdan armilon. Ne estis fingrospuroj, do tio ne helpus ĉiuokaze. Mi devus havi planon por ĉi tio, sed mi ne havis. Mi bezonis advokaton, sed mi ne estas stulta. Mi sciis ke mi estis en feko. Mia plej bona vojo estas vivo en prizono. Mi ne estis preta por imagi la plej malbonan. Ne. La tuta kaoso kiun vi postlasis, kiam vi mortigis Bernadeton, vi faris bona laboro, mi konfeso, sed vi fuŝis ĉion. Mi rigardis, dum la policano ŝanĝis la vojon, kaj komencis malrapidiĝi. Ni estis ankoraŭ bonaj 10 kilometrojn de la urbo. Li faris videokontakton kun mi per la retrospegulo, kaj ridetis. Via eraro, mia amiko. Li faris paŭzon, dum li deturnis la aŭton de la ĉefvojo al malgranda gruza vojo, preskaŭ kaŝita de la arboj. Kiam li rigardis min denove, la rideto estis malaperinta, kaj liaj okuloj estis fridaj. Via eraro estis kredi ke mi estas vera policano. Mi pensis ke mi estis normala. Mi vere pensis. Kutime, la superpotencoj manifestiĝas kiam oni iĝas 16-jara. Mia 16 naskiĝtago venis kaj foriris antaŭ jam 1 monato, kaj nenio okazis. Mi estis senruzigita. Miaj amikoj montris siajn novajn kapablojn, kaj ĉio kion mi povis fari estis meti falsan rideton sur mia vizaĝon. Mia patrino povas flugi.
mia patro povas teleporti, kai mia frato povas legi mensojn. Kai mi pensis ke mi estas normala. Sed, felice, 2 monatojn post kiam mi iĝis 16-jara, mia frato ne povis legi mian menson. Mi trankviliĝis pro tio. Semajnon poste, mi estis matenmanĝanta, kiam mia patro ne povis teleporti al sia laboro. Li provis ĉion kion li povis, sed li malsukcesis. Ĝis mi supreniris laŭ la ŝtuparo por voki mian patrinon. Ni konstatis tiam, ke mi havas la kapablon neŭtraligi la potencojn de la aliaj ĉirkaŭ mi. Ĉar la potencojn de la homoj ne estas uzataj la tutan tempon, verŝajne mia neŭtraliga potenco ekzistos senrimarke. Tamen miaj gepatroj estis maltrankvilaj kaj planis rendevuon por mi kun specialisto en la najbara lando. Duonvoje, dum nia flago, okazis kolapso kiu igis la aviadilon malsupreniri. Unu el la pasaĝeroj provis kontroli la aviadilon, alia provis kontroli la veteron, ankoraŭ alia provis teleporti. Ĉio vane. Miaj gepatroj sidis silente, kun teruro sur siaj vizaĝoj, dum la aviadilo malsupreniris en kaoso. Aŭdiĝis krioj de ĉiuj flankoj. Miaj gepatroj rigardis min kun rezignacio. Sed mi sciis kion fari. Mi sciis precize kion mi devas fari. Saluton, mi estas Erikso. Mi volas reparoli kun vi pri la nova nivelo ĉe mia Patreon-paĝo. Mi estas senĉese aldonanta ion novan tien. Novan detalon pri cifereca merkatiko kaj YouTube strategioj. La enhavo estas tre interesa. Se vi volas vidi ĉion kion mi diras kaj montras tie, kaj samtempe subteni la kanalon, alklaku la ligilon en la priskribo. Kaj mi memorigu al vi, ke je ĉi tiu nivelo vi ankaŭ ricevas la rekompensojn de la aliaj niveloj. Malantaŭ la kuliso de mia enhavkreado, ekskluzivaj filmetoj, mi montras miajn projektojn, kaj tiel plu. Alklaku en la priskribo la Patreonan ligilon. Kaj vidu, se vi ankoraŭ spektas la filmeton ĝis ĉi tiu punkto, estas ĉar ĝi plaĉas al vi, ĉu ne? Do ŝatu ĉi tiun filmeton kaj abonu la kanalon. Kaj ankaŭ diskonigu ĝin en viaj sociretejoj. Ni plenigu Esperantujon per hororrakontoj. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.